نوميديا لي دات 35 مليون la première fois comme avance وما رجعتهاش. يعني elle a fait une petite vidéo ومن بعد هي sur les réseaux sociaux elle a déclaré une chose, que انا ما حبيتش نخدم مع Future Gate, alors que هي ال manager تاعها le jour اللي صار لي فيه le problème، ما نكذبش عليك، يا النهار اللي قبل، المهم soit 2 jours de décalage avant, soit la même journée اللي صار لي فيها le problème، جا le bureau, il a demandé 110 millions, 110 millions, soit ديرنا pub, soit contre pub.